Iti damdamag Cordillera a group upat agasot at transport workers iti Alfonso lista Ifugao na ipayan iti financial assistance manipod iti LGU. Ken 67th founding anniversary kan Rambakan Festival ti Lamot Ifugao maramrambakan. Daytaken da dumapay a damag ipaay ni Anjel Kim Pengosro. Iti Ifugao, agaro po patagasot at transport workers iti Alfonso lista, timawat iti financial assistance manipod iti LGU, kasuporta iti mapaspasaran a krisis. Talo gasot 50 at tricycle operators ti nakaawat iti financial assistance nga gatad iti 350,000 pesos. Bayat ang nasurukupat 10 akamang ti Alfonso lista Jeepney Operators and Drivers Association, timawat iti financial assistance nga gatad iti 86,000 pesos. Dayto nga inisyatiba ket mangipakpakita iti panagkomit ti LGU amang suporta ken mangbigbig iti napateg nga akem dagiti driver ken operator iti panangipaay iti inaldaw a serbisyo ti transportasyon iti publiko. Kabetan na maramrambakan iti Lamot Ifugao ti 67th founding anniversary ken Rambakan Festival. Ti piyesta ket maangangay tunggal umuna alawas ti Abril ken mangipakpakita iti nabaknang a kultura, tawid ken espiritu ti komunidad ti Lamot. Tampok ditoy dagiti agro-industrial fair, booth contest 2026, sports competition, cultural exhibits amang parang ay iti ekonomiya ken mangpreserba iti heritage ti ili. Iti baot ti krisis, gapo iti epekto ti nangina a presyo ti krudo ken gasolina, na ituloy ti panagrambak anang itampok iti kultura, ken kinatibker dagiti umili iti baot ti anyaman a panubok. Gapo matakadwan kadagiti imunan a naawis a bisita ket nagsanod dang agbalin kas kang runaan a bisita. Inawis ti ili ti Vice Presidente. Iti Benguet, impayma ti barangay officials ti Virac ti nasugatan a juvenile eagle iti Municipal Environment and Natural Resources Office, kalpasan an na-rescue daytoy manipod iti nangatong alad sa Batuang Virac. Dagos an naiyakar ti agila iti Department of Environment and Natural Resources, Community Environment and Natural Resources Office para iti umno a panakaiwan. Anjel Kim Pengosro para iti Pambansang TV, iti Baro a Pilipinas.